Рафаэль Богатайской Етлбар. Тымныга итичей курду, куяска мустаху курду. Этим барысаганан енигитен жарлатан. Инен кидер эн курдуктылы, исте илитпин иетылым. Мунту ярбар керген курду, мунчарбупын ахарар. Санни ярбар оғым курду, санаргабупын жайгардар. Эн курду күсте ахтылы, көрсібетім иетілім. Күл харчы, көміз, албанал, күлгақпыр түхеді тұяған. Иетілі үтікті абад, еден тәнірі бұйған. Мен жаллақпын маннық тілі таптыр бұттан иетілім. Әбәм тәне кәрес тұлын, әхәм тәне ұжор тұлын. Ие борбар жөлі тұлын, ие алас тұйына тұлын. Сіл бары кәретін мұспұт тұлын. Тындах болом и ятулым. Биги жаллах пут, маннык тылы таптыр бұтыттан и ятыл бұт.